Nyob zoo sawv daws yom. Ntawm no kuv yuav rov qab los piav ib zaj dab neeg qub qub los yog tias neej neeg rau peb sawv daws tau noog ne. Qhov piav tom ntej no ces nyob rau ntawm peb lub zos ntawd ces tsis deb ntawd txawm muaj ib lub zos. Yog qhov kuv yuav piav no ces kuj hnov tus txiv ntxawm muab piav, kuv muab piav rau peb sawv daws tau noog thiab xwb. Yus yog me tub me nyuam nyob tom qab ces hnov cov laus lawv piav li cas ces kuv muab piav li cas rau peb tau noog thiab xwb. Ces thaum ub ces nyob rau lub zos ntawd tsis deb ntawd ces tseem muaj ib khub niam txiv ces tus txiv txawm hu ua Yaj no. Ho yuav tau tus poj niam ces txawm hu ua Maiv no. Ces qhov ntawd ces qhov teeb meem ntawd los yog tias qhov neej neeg uas kuv yuav piav xwm txheej nkawd ntawd ces yog li no mus. Nkawd sib yuav tau li peb lub xyoo ces luag tej zej zog tej kuj saib nkawd ua neej zoo thiab kuj muaj tau ib tug me nyuam tub. Ces thaum ntawd tej laus teb chaws tseem ua tsov rog es nyuam qhuav ntaus rog tej tus thaj yeeb zog xwb. Li ntawd ces tej laus lawv ua liaj ua teb ces ua ntau ntau xwb, ua nplej tej luag pauv zog ntwg ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus mas nim lom zem ntwg xwb, nyob tau zoo li kaj kaj siab thiab ywj siab. Yus xav ua liaj ua teb qhov twg, ua lub roob lub hav twg los kws nqa txuas mus luaj xwb, tsuas yog koj nquag nqa txuas nqa taus mus ntov ntoo luaj zoov xwb. Tsis yog ib nim no lawv yuav tu hais tias koj ua qhov no los kuv ua qhov no, koj ua hav kuv ua roob, los ib leeg ib kab ib kaum li. Ces lawv tej zej zos ntawd ces nyob thaum ntawd ces kuj tseem nyob deb deb tiam sis mus lawm tsheej ib xuab moos kev tej mam muaj ib lub zos Hmoob tej xwb. Tab sis lawv mas yog kwv tij Hmoob xwb ces yog ib xeem thiab ib pog ib yawg mus los xwb ces lawv nquag nquag mus pauv zog tej Hmoob nquag nquag nplawm taw thaum ub luag caij nees xwb, tsis muaj tsheb li tam sim no, luag caij nees xwb. Ces khub niam txiv ntawd sib yuav tau twb muaj ib tug me nyuam tub lawm. Ces muaj ib hnub ces lawv mus pauv zog ua teb ces lawv cov poj niam coob coob pauv zog ua teb dob nplej ces sawv daws yeej tham lom zem ntwg ces lawv yeej tham qhov dev qhov ub qhov no, tham txog poj niam thiab txiv neej li ub li no mas. Ces ub, peb tus txiv ntxawm ntawd hais tias tseem muaj ib tug poj niam na, ces kuj yog peb cov Hmoob Vaj thiab. Ces nws tus poj niam tuaj ntawd thiab ces lawv txawm tham tham hais tias, Ub, koj tus txiv li cas, cuab yeej nws luaj li cas, ho kuv leev da dej xwb. Ces lawv txawm tham tham ces tus poj niam ntawd tus hlob peb Hmoob Vaj ntawd nws txawm hais tias, Ub, peb tej mas zoo heev li. Ces ub, tus Yaj ntawd tus poj niam ntawd nws txawm hais tias, Koj sim piv zog thiab khaws nkaus qhov dab tsi qhia mos seb nws luaj li cas mos. Cas peb tej twb tsis txog twg twb tsis hnov dab ntw li, hais li. Ces thaum ntawd lawv luaj teb tshiab xwb ces ub, lawv tseem yog lub caij ntawd lawv pauv zog dob nplej sub na. Pauv zog dob nplej ces sawv daws thov zog mus dob nplej pauv zog ces ub, nws dob dob nplej ces nws saib txawm muaj ib tog ntoo kub kub hnyiab tag tshuav ntev li muaj ib nyuag dos, ces loj tsawv luaj nkaus ko hlau ko txuas thiab no. Ces nws txawm, tus ntawd txawm hais hais muaj li ob teeb sij hawm ces kwv piav mus piav los tej ntawd ces ub, nws hais tsis cas ces nws tus poj niam ntawd, tus Yaj ntawd tus poj niam txawm hais tias, Ua li ces niam hlob koj sim khaws nkaus ib qho piv saib nws luaj twg. Ces ub, tus poj niam saib nws muab khawb taub thiab nws muab noog ntau dhau ces nws cia khaws nkaus tog ntoo tias, Tsis luaj twg tag, luaj nkaus tog ntoo no. Ces nws tias, Ub, dag los tiag na, ua cas peb tej ua leev da dej xwb. Nws tseem qw ib suab nrov nrov li ntawd ces tag nrho lawv cov zog tuaj mus dob nplej ntawd ces muaj li 20 tawm tus no na. Ces lawv tseem saib tsa taub hau tag saib ces nkawd txawm cia tsum lawm thiab. Ces lawv hnub ntawd los ces nws kuj tsis ua cas thiab. Ces nws pheej hais hais li ntawd ces muaj ib zaug ces kuj rov qab los tsev, tus Yaj ntawd poj niam rov qab los tsev ces lawv txawm mus txiav taws nrog cov nyob hauv zej hauv zos ntawd cov niam ntxawm mus txiav taws. Lawv tseem mus txiav taws ces lub caij ntawd twb yog lub caij xya hli uas nag los los ntawd lawm ces lawv tseem mus txiav taws tsis deb ntawm tog tsev xwb. Thaum ntawd ces kuj muaj hav zoov hav tsuag hav khaub tawg muaj ntau ntau xwb, tsis yog tam sim no luag yuav txwv hav zoov tej. Tam sim ces koj nyiam tias koj txiav xwb, txiav kiag kiag tej tog tsev xwb. Ces tag kis ntawd sawv ntxov tseeg ces lawv txawm mus txiav taws lauj, cov niam tij niam ntxawm sawv daws mus txiav taws nplawg ntias lauj. Ces ub, tsis cia li thiab lauj, tus niam tij ntawd ces nws ho yog niam tij lawm, ho tus qhia ntawd ces ho yog niam ntxawm lawm thiab. Ces Yaj tus poj niam ntawd ces kuj ho yog niam tij lawm. Ces txawm ho mus noog tus niam ntxawm ces hais tias, Niam ntxawm, nej tej txiv tej khoom li cas na? Cas peb mus dob nplej es noog cas niam hlob tej txiv lawv tias khoom mas thaum ntawd ces nws loj luaj nkaus ib tog kav ntoo ces luaj nkaus ko hlau li. Ces nws xav tias ntshe yus ces ua leev da dej xwb. Ces tus niam ntxawm ntawd nws kuj tias tab tom txiav txiav taws ces tuav ib taws tias peb tej txiv kuj tsis loj tsis yau thiab tab sis luaj nkaus no thiab lauj. Ces tus niam hlob ntawd ces tus Yaj tus poj niam ntawd ces nws ub noog ces xav luaj twg ces ua cas txawv luaj lauj, tiag tiag ces ntshe nws lub siab ntau siab los li cas xwb na. Nws tsis nyiam tsis hlub li cas cas twb ho tias muaj ib tug me nyuam lawm thiab na. Li ntawd ces muaj ib hnub ces nws txawm tseg los muaj peb plaub hnub ces hauv zej hauv zos ntawd tswv zos lawv qw hu mus ua hauj lwm hauv zej zos no na, sawv daws pej xeem tuaj mus hauv es lawv cov hlob tuaj mus qhia kev cai los piav ub piav no. Ces tus Yaj ntawd nws txawm mus txog pem ces ua cas lawv txawm hais nplawg ntias rau nws. Ces ib co txiv neej yawg tuaj mus ua hauj lwm mus ua koob xwm los yog tias kev cai xwb ces ub, lawv txawm hais nplawg ntias ces nws txaj muag ces lawv txog ces nws txawm tsawm ob peb los. Ces nws txawm tsawm ob peb los, los txog ces nws txawm tsawm ob peb los, nws tus poj niam tias, ib tug poj niam xwb cas yuav rhuav plhu luaj, mus muab tej txiv hais ua dev ua npua, muab yog koob piam meej rau pem tej zej zos li. Ces ub, thaum ntawd ces tus yawg tsawm ob peb los no ces tus poj niam txawm tsis lees thiab, nws txawm ua tawv thiab lauj. Nws tsis cia li, nws txawm ua tawv tias leej twg hais li rau koj nkaus no ces ub, tus Yaj ntawd nws txawm hais tias, kuv mus pem na, ib pab txiv neej yawg luag hais saib tsis taus kuv na. Kuv mus pem, lawv hais tias tus niam ntxawm no nej mus txiav taws koj hais li rau nws nkaus ntag na. Ces tus poj niam tias, ub, yog mus tim ncauj tim lus ntshe yus yuav txaj muag. Ces tus poj niam ntawd ces nws txawm chim chim thiab nws xav tias tiam neej no es yog yus tau ib tug txiv zoo ntawd xwb es tsis luaj los tias tsis xis luag tej ntshe tsis xav ua neej no na. Ces nws txawm mus noj kiag tshuaj tuag lauj. Ces ub, lawv twb ua kev cai tag, luag twb muab qhuab ke tag, nce nees tag, lawv coj mus dai pem hauv plag pem na, coj mus dai lawm. Ces cov dab laug tej yawm txiv tuaj ces lawv txawm tsis yib lauj. Txheej laus thaum ub mas luag siv nyiaj mas tsis yog tias siv nyiaj ntawv li tam sim no na, luag siv nyiaj no mas nyiaj hoj nyiaj npib xwb, nyiaj dab npuas tej xwb, mas yog nyiaj tiag tiag. Li ntawd ces lawv txawm tuaj txog ces lawv txawm tsis yib ces lawv tias muab tus nyuj luaj twg no ces lawv tias ub, ua neej txom nyem xwb ces muab ib tug heev nyuj dag xwb. Ces lawv txawm tsis yuav tus nyuj ntawd, lawv tsis kam li, lawv tias lawv tus ntxhais los khwv, tej zaum tus yawm yij muab ntaus tuag xwb, mas txo los xauj thiab los saib li xwb. Ces nyuj ces lawv tias tus nyuj hov xwb ces lawv tsis yuav li thiab. Ces thaum ntawd ces lawv twb muab coj mus dai pem hauv plag tag ces niam tais yawm txiv tuaj ces lawv tsis yib lauj. Lawv tias ntshe tus vauv muab ntaus tuag xwb lauj, tus yawm yij muab ntaus tuag xwb lauj. Ces thaum ntawd lawv txawm hu hlo ib tug txiv neej laus uas cov yawm yij, yij laug thiab no na, hu hlo ib tug yij laug lawv cov Hmoob Muas ces los xauj, los ua pov thawj saib. Thaum ntawd twb neeg tuag tab sis hais qhov txaj muag lawv coj los saib seb nws ncaws li cas na, ncaws tej chaw sov chaw mos cas thiab no. Ces thaum ntawd lawv hu los saib ces lawv muab txo pem tus nees los ces los saib ces lawv muab loj tiab rau saib ces tus yij laug ntawd saib ces ho tsis hais li cas thiab tab nws ho hais ib lus tias, Ub, saib zoo li di muaj ntsis ntsuab ntsuab thiab sub no na. Nws tseem hais qho li no thiab no ces muaj ib tug peb, qhov ntawd mas hais tias thaum yog ib tug hlob no, txiv ntxawm piav mas tias yog muaj peb ib tug hlob, ces tus hlob ntawd hu ua Kaub, ces tus hlob Kaub ntawd nws txawm teb ntais tus yij laug ntawd ces nws npau taws tsawv thaum ntawd ces nws txawm npau taws tsawv lawm ntag. Nws cia hais tias, Yij laug a, ib tug poj niam es xyab ib ob pom me nyuam no es di tsis ntsuab no mas tam sim no na, nej tsis yib no mas nej ho, niam tais yawm txiv dab laug tsis yib es nej ho muab peb tus neeg no tus dab tus qhua no muab txo los li no mas txhaum dab txhaum qhua na. Tam sim no muab 30 lub nyiaj dawb tso ntawm no es hu ib tug poj niam ciaj sia los ntawm no es xya ob pom peb pom me nyuam es nws nrhab rau nej saib yog tsis ntsuab no, no ces muab cov nyiaj nej yuav. Yog ntsuab no ces saib nej hais cas peb, hais tias tsis ntsuab li no ces peb mam li muab cov nyiaj rau nej, peb mam li kho. Tiam sis thaum ntawd ces lawv tej laus lawv nyob nplawg ntia qhov muag liab vog ib lub nteeg tuag ces yuav tuaj coob coob neeg ces lawv saib nplawg ntia ces tus twg twb hais kiag tias ib tug poj niam es ob pom peb pom me nyuam ces tsis hais koj tug los kuv tug, twg tug twg thiaj paub twg thiaj pom xwb, twg saib twg haj paub xwb. Xya ob pom peb pom me nyuam ces yeej ntsuab xwb. Thaum ntawd lawv ua tawv thiab tus hlob Kaub ntawd nws kuj ua tawv thiab hais tawv na, ces tias yuav rho 30 nyiaj dawb los, yog hu ib tug neeg ciaj los saib yog nws tsis ntsuab no ces xya ob pom peb pom me nyuam tsis ntsuab lauj no ces muab cov nyiaj rau lawv. Ho yog ntsuab lauj no saib lawv tog neej tsa yuav hais li cas. Ces tus yij laug ntawd kuj paub tias ib tug neeg ciaj los yog xya ob pom peb pom me nyuam ces yeej ntsuab thiab xwb. Tab sis nws hais lo lus hais tias ub zoo li muaj ntsis ntsuab ntsuab thiab sub no rau tus neeg tuag ntawd no ces lawv cov ntawd txawm tsis yib. Ces zoo li ntawd ces lawv kuj tog neej tsa kuj ntshai thiab lauj, lawv ua tawv thaum ntawd tus hlob Kaub ntawd nws kuj neeg ntse thiab ces nws kuj saib ua li ces tus kwv txom nyem dhau lawm. No lawv niam tais yawm txiv yus twb muab dab qhua tag muab coj dai pem hauv plag los tseem muab txo pem tus nees los thiab. Li ntawd ces lawv xav lawv rov muab coj mus dai rau pem ces lawv tias ua li los tuag ces puam chawj, tuag phem. Thaum ntawd mas nws kuj tias noj tshuaj tuag xwb tab sis lawv tias, lawv tej laus mas lawv hais ib lus tias tuag phem los pam zoo xwb, txwv nyuj ntaus npua xwb. Ces lawv txawm mus saib tus nyuj ntawd ces lawv txawm muab ib tug heev nyuj coj los tua rau xwb no. Ces niam tais yawm txiv lawv, lawv txawm tsis kam lauj. Lawv txawm tsis kam ces lawv tsis yib li, ua cas los tsis yib, ua cas los tsis yib ces txheej los thaum ub mas luag muaj nyiaj muaj txiaj muaj yeeb muaj ub no mus yuav nyuj yuav twm mas luag tsis txhawj li thiab. Tab sis ntawd ces kuj txom nyem thiab xwb ces kuj tsis muaj npaum twg. Ces txawm hnov ntawm lub zos tsis deb ntawd lawv txawm muag ib tug phaw twm ntug dab hlo, ces lawv yuav 30, yuav 600. Thaum ntawd lawv kuj siv nyiaj lawm, nyiaj ntawv lawm thiab ces luag tias yuav 600 nyiaj ntawv xwb. Ces cov kwv tij sawv daws ib leeg pab me ntsis ib leeg pab me ntsis ces mus yuav los tus phaw twm ntawd los lauj. Yuav tau tus phaw twm ntawd los ces ub, thaum ntawd mas lawv tos niam tais yawm txiv ntawd mas muaj ib tug txiv ntxawm thiab tus dab laug mas tsis yib lauj. Ces yuav tau tus ntawd los ces ua tawv tawv hais tias nyuj dag xwb ces tsis yuav li no ces lawv yuav tau tus los ces nkawd mam li hais tias tus ntawd ces tau lawm no lauj. Ces yuav tau ces lawv ces txawm muab tua rau ces ub, ua tej kev cai dab qhuas tag coj foob koob kab tag ces foob kab tag ces ua tej kev cai ntawd tag ces nyob nyob tau li muaj 10 xyoo rau tom qab lauj. Ua cas cov dab laug tuag ces lawv txawm tuaj hu tus yawm yij ntawd yog yawm yij hlob thiab. Hu tus yawm yij ntawd tuaj mus ua qab tu thiab. Li ntawd ces thaum ntawd lawv mus txog ces ua cas twb 10 xyoo tom qab ces teb chaws kuj vam meej lawm thiab, vam meej lawm ho ntau thiab. Ces luag siv nyiaj ntawv xwb, cov nyiaj dawb ces ho tsis siv npaum twg lawm thiab. Ua cas mus txog lawv tseem rho tib tug me nyuam nyuj dag xwb, ces luag tej laus twb tias ces dev plaub nyug xwb. Ces ub, tsis zoo siab lauj. Thaum ntawd mas luag ua tawv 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 mas cov kwv tij mas pe pe hauv caug los av tag ub. Ces thaum ntawd tus hlob Kaub thiab tus kwv hu Yaj ntawd lawv txawm mus lauj. Lawv mus ces lawv txawm ua nkaus li niam tais lawv ua thiab ces ua tawv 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 ces ub, tsis taus tes ub. Ces lawv txawm muab ib qho teb coj mus pauv los ib tug phaw twm ntug dab zog thiab lauj. Ces luag tej laus twb tias poj ua cia yawm ua tseg lauj, koj ua rau kuv ces kuv rov qab muab cov lus qub rov qab hais rau koj thiab. Kuv nco ntsoov tias sim neej no yog koj tsis ntsib kuv li ces tseg, koj rov qab ua li rau kuv, koj rov qab ntsib kuv ua, ces kuv rov qab ua li qub rau koj thiab. Li ntawd ces lawv mam li mus ua qhov txi tus dab laug ntawd, ces lawv mam li txhwv tau tus nyuj ntawd ces tag. Tus txiv ntxawm ntawd nws kuj piav li thiab xwb, ces kuv muab piav li rau peb sawv daws tau noog xwb. Nws kuj twb tsis yog tias ib zaj ntev ntev li cas, tab ib qho xwm txheej hais tias ua leev da dej no ces hais txog ib qho poj niam thiab txiv neej sib daj sib deev xwb, ces tias leev da dej, thiab luag tej laus tias dej me ntses loj li cas. Ces lawv tej laus muab hais li kuv lam muab tham rau peb sawv daws tau noog xwb. Es peb sawv daws txhua leej txhua tus noog tag los thov foom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb.